Orduları topla. Temurtaş'la birlikte Orhan'a saldıracağız. Cenk'te ordunla beraber sancağımın altında olacaksın. Tez orduya hazırla, beylerimize haber ver. O iti gazabımızda yakıp kül etmenin vaktidir. Düşman çoktur ama bu çokluk bize şandır. Büyük emellere büyük oyunlarla yürünür. Ne yapıyorsun Nilüfer? Otur şuraya Asporça. Sultanın uyu alimin ayağına gidendir. Ben de geldim. Hak yolunda candan baştan geçen Komutanım, Osmanlı kaleyi kuşatıyor. Davranın. sancağımın gölgesine sığın. Babamın hediyesi olan kılıcım, varım yoğum sultanımındır. Orhan! Bugün kara hükmün son bulacak Temurtaş.